Мифтахетдин Акмулла Башкортстандың танылган шагыйрьләренең береһе, бөек сәсән тел оҫтаһы. Уның турында күбрәк белер өчен без уга арналган спектакльгә килдек. Әйдәгез минең менән. Акмулла исемле спектакльдә яңарак кына барлыкка килгән Табын халык иҗады коллективы тәкъдим итте. Спектакль мәгърифәтенең тормыш вакыйгаларына һәм тарихи фактларга нигезләнеп корылган. Бында без Акмулланың тормыш юлын күрә алабыз. Ә ошо искиткеч тамашаның режиссеры, сценарий авторы, Табын башкорт халык иҗады коллективы җитәкчесе, Башкортстандың атказанган артисты Мостай Кәрим исемендәге милли яшьләр театры актеры Илнур Лыкманов. Мифтахетдин Акмулла һеҙҙең өсөн кем ул һәм ни өсөн һеҙ тап уның тураһында спектакль ҡуйырға уйланығыҙ? Мифтахетдин Акмулла ул минең өсөн бөйөк шәхес, башҡорт халҡының атаҡлы улы. Ул уҡытыусы, хәлфә, мәҙәниәткә эҙ һалыусы, мәғарифкә эҙ һалыусы һәм дә беҙҙең ошо йәмғиәтебеҙҙең башҡорт халҡының теленә, рухына, милләтенә, иленә үҙенең ҙур көс һалыусыларҙың береһе беҙҙең бөйөк шәхесебеҙ Акмулла. Ни өсөн мин Акмулланы ҡуйырға булдым? Сөнки был минең иң беренсе тәүҙән 2009 йылда Башҡорт дәүләт педагогия университетында эшләй башлағандан бирле шундай төрлө саралар үтә башланы. Һәм дә шул исемгә Акмулланың шул тәжрибәләренә мин ғашиҡ булдым. Һәм дә инде мин үҙемә һүҙ бирҙем. Ҡасандыр булһа ла, әммә ләкин минең маҡсатым буласаҡ Акмулла спектаклен ҡуйырға тигән. Ошо спектакльдә әҙерләр өсөн күпме ваҡыт китте? Был спектакльдә беҙ 2018 йылдан бире эшләй башланыҡ. 2018 йылда пьесаны яҙа башланым. Фәнис Янышев тигән 30 йыл уның тормошо менән өйрәнгән яҙыусыман осрашып бит инде. 2019 йылда беҙ беренсе Акмулланың спектаклен ҡуйҙыҡ. Ул да булһа Фәнис Янышевтың «Акмулла аманаты» тигән китаптарынан алып. Спектакльдә ҡуйғанда иң ауыры нимә булды? Акмуллабыҙға материалдар әҙ булыуы. Шуға күрә уны бик ентекләп өйрәндек. Төрлө китаптар уҡырға тура килде. Халыҡ ижадына, Фәнис Янышевтың күп әңгәмә булды. Уның тыуған ауылына күп тапҡыр барып, музейына күп тапҡырҙар барҙыҡ. Унда төрлө халыҡ менән осрашып, эш әүҙем барды. Актерҙар составы ла бик уңышлы һайланған. Һәр актер үҙ ролен ҙур оҫталыҡ менән башҡарҙы. Әйткәндәй, Мифтахетдин Акмулланы Айса Йөнбаев исемле егет башҡарҙы. Акмулланы уйнауы ауыр булдымы? Әлбиттә ауыр, сөнки Мифтахетдин Акмулла ул Башҡортостан әҙәбиәтендә ҙур урын алып тора. Күккә ҡараһаң, иң беренсе һин әлбиттә сағыу йондоҙҙо күрәһең, әйеме? Һәм шул сағыу йондоҙға беҙҙең Акмуллабыҙ тиң. Шуға әлбиттә ауыр һәм был ҙур яуаплылыҡ. Һәм әлбиттә ҡурҡыныс та. Әммә мин ышанам, беҙ булдырабыҙ. Спектакльдә уйнағанда Акмулланы үҙеңә ниндәй яҡтан астың? Акмулла иң беренсе ул ябай кеше булараҡ күҙ алдына баҫты. Уның бар күңеле, бар ҡайнауы уның эсендә тора. Ул ҡулдар менән һелтәмәй, ул һүҙҙәр менән ата һәм әлбиттә ул белә. Һүҙҙән бәлә сыға. 10 бәләнең 9-ы телдән булыр ти. Берәүһе ҡулдан булыр ти. Телде тыя белгән әҙәм күп маҡсаттарға ирешер ти. Шуға күрә иң беренсе беҙ Акмулланы ябай кеше булараҡ, Аллаһ Тәғәләнең ҡоло булараҡ сығарырға теләйбеҙ. Шуны сығарһаҡ, беҙҙән дә яҡшыраҡ кеше булмаясаҡ тип уйлайым. Шулай уҡ төп ролдәрҙе Акмулланың бала сағын Илнар Мөхәмәтйәнов, Камалетдин хәҙрәтте Илмир Аҡбашев, Өммө Гөлсөмдө Зөлфирә Баймырҙина, Сәлимәне Гөлсәсәк Ғайнуллина һәм башҡалар башҡарҙы. Һин спектаклдә ниндәй ролде башҡараһың? Мин Сәлимә ролен уйнайым, главная героиня. Сәлимә Акмулланың беренсе мөхәббәте. Һинең уйлауыңса, үҙеңдең героиняңдың характеры менән үҙеңдең характерыңда оҡшашлыҡтар бармы? Әлбиттә бар. Сәлимә ул такая шустрая ҡыҙыҡай, веселая. Мин үҙем дә шундай ҡыҙыҡай. Был спектаклгә нисек әҙерләндегеҙ? Әҙерләнеүе бик ҡыйын булды. Сөнки яңы кешеләр был коллективта, яңы роль бит инде. Беҙ төнгә тиклем репетировали, шуңа ҡыйыныраҡ булды. Әммә мин ышанам, беҙ был спектаклдә һәйбәт ҡуясаҡбыҙ.
Тамашасы залы ла театр һөючеләр менән тулы ине. Барыһы ла спектакльде йылы кабул итте. Шуңа күрә спектакльдең режиссерына, Табын халык иҗады коллективына афарин дип әйтергә генә кала. Һәм әлбиттә зур рәхмәт һүзләрен дә yetkергә килә. Сөнки тап уларның ярдәме менән без бөек шагыйрыбызны икенче яктан астык. Уның турында тагы ла яңа күп нәмә белдек. Акмулланың тормышы авырлыктар, кыенлыктар менән тулы булһа ла, әмма был уга тарихта эз калдырырга камасауламаган. Бөек шәхсебез тураһында спектакль миңа бик охшаны. Ул уйландырды ла, рухландырды ла. Дуҫтар, һеҙ ҙә ошондай мәҙәни сараларҙан ситтә ҡалмағыҙ. Дилә Хәжиәкбәрова, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.